Perasaan ya. Tidur kayaknya nggak nyenyak. Mau kemana-kemana juga kayaknya mikirin. Punya firasat apa ini? Mudah-mudahan aja nggak ada apa-apa di keluarga saya. Saya selalu berdoa demi kebaikan keluarga saya. Semoga nggak ada apa-apa. Pak, Mandor mana ya? Lagi di belakang, mungkin lagi kerja. Dor, mandor. Pak Mandor. Neng. Gini, ini kita ada tugas. Gue pengen keliling juga nih masalah warga. Ya maksud Pak, Terus yang kemarin yang gue suruh itu bagaimana keadaan? Keadaan baik-baik aja. Cuma saya sangat takutin rombongan dia sangat kejam, pasti akan baik lagi kemarin. Masalahnya begini, Centeng. Nih mandor, dengerin gue. Kenapa? Ini bener-bener perasaan gue kagak enak. Ya. Pasti. Firasat bukan masalah khawatir, ini masalahnya keluarga gua. Mau nggak mau lu harus jaga nih keluarga gua. Kalau ada hal apapun yang ada di keluarga gua, tolong lu jagain anak gua dan bini gua. Tenang Pak Lurah. Saya sebagai genteng, kepala jadi kaki, kaki jadi kepala. Gitu. Baik deh kalau gitu. Bini, lu lebih baik lu masuk, ya, lu jagain anak gua. Saya selalu ngejagain anak abang. Abang juga perlu hati-hati, Bang. Lu nggak usah khawatir sama gua, masuk. Ada tamu kayaknya nih. Waalaikumsalam. Kan saya baru bilang. Betul Hamid. Lu lagi letip. Memang betul. Kan sudah gua katakan. Bukan Latif namanya. Kalau pantang mundur lu tahu. Jadi lu masih penasaran sama yang peristiwa kejadian waktu Kedatangan gua bukan buat nagih jatah, tapi melainkan dendam kepada diri lu. Lu tahu? Oh gitu. Jelas. Terus apa maksud Gua kamu? nggak perlu banyak ngomong di sini. Lah, Hari ini lu gua bikin mati dulu Hamid. Salah ini. Astagfirullahaladzim, Pak Lurah. Ya Allah. Pak Lurah, bangun. Saudara Ucok, Bangun, Pak Lurah. Bangun. disuruh baru. Ya Allah. Ucok yang ada canggung Bang Ucok. Pak Lurah. Ada yang mau diomongin. Pak Lurah, bangun, Pak Lurah. Masih banjir. Astagfirullahaladzim. Buat Bang Ucok naik ke atas panggung. Ada yang mau diomongin. Perlu jasa ini. Tolong, tolong, ya Allah. Bang Ucok, tolong. Jadi, ya, Pak Lurah, ya. Bangun Pak Lurah. Tolong, tolong, tolong. Ya. Tolong. Ya, angkat aja pokoknya kemana kayak. Ada yang balas dendam ini. Roh, roh, roh. Astagfirullahaladzim. Jali, nasib lu melelang banget Jali. Jali, gimana pun juga lu bakal gua urus sampai lu gede. Kalau begitu, ini hari gua tengok bini gua dulu di rumah tangga gua. Udah sampai di rumah gua. Assalamualaikum. Salam. Wati. Iya, Jadi ya. suara api. Laki. Bang, Ini laki lu. Sehat kabar lu? itu apa bawa apa bang? Ini anak. Hei, abang apa bawa apa? Buset. Di ngambek ya? Itu abang ini yang mana? Berisik. Diam Jali. Abang, Kenapa sih? abang nikah lagi ya? Wati. Oh, Lu dengerin gua dulu. Sebelum lu fitnah gua. Lu dengerin jelasan gua dulu. Ini jelasan penjelasan. bukan. Kan lu tahu. Ini apa mau perempuan yang mana lagi coba? Bukan perempuan, kan lu tahu 12 tahun gua udah lama. Kenapa perempuan cabai? Cabai, perempuan cabai. Gua nyaut lagi nih sih. Tetangga geblok. Gua kan lu tahu sendiri. Gua 12 tahun menjadi seorang keamanan Ya, di lurahnya Dul Hamid. terus Ini anaknya dia. Hoak, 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 Ini anaknya dia. Nah, terus kok abang Terus dia bilang hoak, nah kayak acting bilang hoak. Hoak, hoak. Nah itu kenapa abang bawa? Jadi begini, sini. Jadi ada peternak hebat tadi di rumah tangganya Dul Hamid. Oh, ada keributan. Yang lu tahu, Abang Opik tuh, Ada Abang Opik. begini. Lurah Dul Hamid adalah meninggal mati. Astagfirullahaladzim. Dibunuh dia sama rombongan-rombongan para rampok Ya Allah. yang dari kaki gunung Cialu. Astagfirullahaladzim. Jadi lu Wati, dimanapun Ngotot juga. begini. Cabutan. Buset, ini nyaut saya lagi. Ini tetangga mulutnya leher. Jadi banyak lain. Makanya bawa bini besok-besok. Kayak begini nih laki bini nih. Oh, punya bini di sini. Nodar. Iya. Wati, Iya, abang. lu ya buset latahan banget bini gue ya, suwe. Gue kena lagi improvisasi ini. Bapak jadi apa? Jahil banyak itu tukang tabu. Ya, abang. Ya, abang. Lu ikhlas ngurusin anak. Ya, Oh, ini sekarang jadi anak yatim. Ya, dimanapun juga ini si Jali akan menjadi anak kita sendiri. Banyak itu. Oh iya, bang. Saya urusin bang, saya rawatin. Ya, Ini cewek apa cowok? cowok. Iya. Cowok. Namanya Rojali. Oh, Rojali. Namanya Gali. Nama panjangnya siapa? Rojali. Lu pakai kok begitu? Aduh, kan nama mah ada panjang, ada yang pendek. Cindu. Oh, itu namanya kalau pendek Rojali. Iya. Jadi lu sekarang jangan salah paham. Iya udah. Ini bukan anak gua dari bini ke yang kedua atau ketiga. Iya. Gua sayang sama lu, Wati. Masa? Iya. Buset. Abang, itu tetangga usil sama si Bang. Coba lu gendong. Coba nongol. Terang. Rojali, Ih, ampun. Sekarang lu gua urusin. Bang, bang. Gimana dia? Iya apa sih? Itu bininya, bang. Bini saya. Oh. Terang. Apa lagi? Emang kenapa? Yang ada di becak ya? Kenapa? Ini jatuh di ember. Udah, Abang jangan dengerin tetangga, mau cerewet. Coba lu gendong Wati. Sini lu. Ya. Ya Pelan-pelan. Allah, kasih Ini namanya Rojali. Rojali. Ini anak bakal kita urus. Gimana pun keadaan kita, susahnya kita. Sekarang gue juga nggak ada kerjaan, Wati. Terus abang nganggur. Gue jadi nganggur. Terus? Ya terus lu Kita ngasih susunya gimana? Beli susunya? Gimana pun juga urusan rezeki urusan Tuhan. Kita mana tahu. Eh, titip. Terus apa sih, Bang? Kan itu anak masih. Ya, anak si Titi, Titi. Oh, itu panjang. Ayo, Iya, ayo. Wati. Iya, ayo, abang. Kita ke belakang. Ke belakang ngapain, Bang? Joget, joget. Kita urus ini dulu. Si Rojali kita mandiin. Ini dulu udah perlu mandi. Belum kasih makan Ini juga. pada belepotan tuh. Iya makanya. Yuk. Eh, mau mandi dah. Mandiin, mandiin, mandiin. Nudin. Lu udah ganteng tuh, Bang, ya? Udah ganteng ya? Oh, udah gede ganteng kan? Ih, Bang, Ganti. abang. Pun ganteng itu ya, Bang, ya? Lu lihat dong. Iya, Jadi ganteng. kita nggak sia-sia. Iya. Kita urusin ini si Rojali. Karena Iya, gede Bang. Rojali. Lah iya, kan gua yang urus dari saya urus. Iya. Eh Wati, buset lu brengok aja ya. Iya, Bang. Iya. Rojali. Iya, Wak. Lu gua urus dari kecil sama bini gua. Betul. Lu udah seperti anak gua sendiri. Iya, toh. Iya, Wak. Sebelumnya saya mau ngucapin terima kasih banyak kepada Uwa, kepada Pak Cang, Mincang lu. Ini Sekarang lu jangan pakai mincang, lu panggil ibu aja nggak apa-apa. Panggil ibu nggak apa-apa, Nggak apa-apa. Jangan ibu lah. Kayak sekarang bunda. Udah Bunda maunya dipanggil. Kaget, bundanya bunda. Bunda. Ya, Wak. Jadi begini, Wak. Kenapa, kenapa? Udah lama ini pertanyaan saya simpen-simpen, Wak. Maksud Rojali apa? Saya simpen di hati, di lubuk hati yang paling dalam. Jadi begini, Wak. Kenapa? Sekarang di mana keberadaan orang tua saya asli, Wak? Kalau lu mikir seperti itu, lu terlalu jauh jadi. Jadi belum saatnya saya tahu, Wak. Gua belum begitu bisa menjelasin tentang keadaan orang tua lu seperti apa. Sekarang gua nggak mau lama-lama. Iya, Wak. Coba lu keluarin satu jurus, dua jurus yang pernah gua ajarin selama ini. Yang udah gua ajarin saya keluarin, saya kasih unjuk. Ayo Rojali. Ya, Wak. Baik dah, Wak, kalau begitu. Ayo Rojali. Gua ngeliatin dari belakang. Sayang, sayang. Kan gue yang ngajarin selama ini. Oh, abang yang ngajarin. Ya, lu kan di belakang mulu masak. Cing juga bisa. Gosok. Oh, bisa. Bisa, Bisa lu. Iya. Coba tunjukin. Coba ayo tabuh. Tabuh coba. Ayo, bini gua mau. Ayo. Iya. Ayo. Lu lihat tuh jadi makan dulu tuh. Biar begini-begini bukan main. Tuh lihat. Bisa. Ayo. Buset muter-muter dong. Lah bagaimana ceritanya wah begitu Pukul. Ini kentang. Neng tadi begini. Kalau begini kembangan dong, lu juga bisa, jadi juga bisa. Begini kembangan, begini kembangan. Iya, terus Pukul ada pukulannya, tak, pak. kalau dipukul ada Begitu. musuhnya. Musuhnya. Kalau ini memang ada musuhnya. Udah begini. Ya. Ya udah berarti. Iya, Bang. Biar jangan lama-lama. Ya. Kalau jadi, Iya, Wak. sekarang lu gua ajak kita mencari ibu kandung lu yang sebenarnya di mana. Oh, jadi Wak mau ngajak saya buat mencari ibu saya yang asli, Wak. Iya. Lu mau ikut Wati? Eh Wati? Eh buset, brengos lagi ya? Wati, Iya, abang. lu mau jaga di rumah tangga apa ikut gua mau ikut nyari orang tua aslinya dah, yang perempuan. Saya ikut kali bang ya. Lu mau ikut? Iya lah mau ikut. Ayo Jali, kita cari orang tua lu. Ayo. Ayo. Iya. Di sini jadi tukang kopi. Pak, Kita mah ditinggal. Akhirnya kan kita ngebuka dulu. Ngebuka, kita buka. Bilang-bilang kalau mau jalan, apa saya lagi Abang bekerja. tadi Ayu di dalam nyiapin itu tuh kopi segala. Iya, Iya, kita buka dulu ya. Iya. Iya. Kali di sini kita dagang kopi laku ya. Benar kok ya. Iya. Biasanya mah kok kalau siang tuh masih sepi. Ntar habis maghrib baru rame. Ya udahlah, daripada kita iseng nih sambil Kenalin dulu dong, kita siapa? Kopi kita. Ini saya ada Empo, janda dua-duanya. Ini janda sengketa. Ini janda Ini bodoh. janda bodong yang ada surat-suratnya. Lah kalau saya janda sengketa, 2 bulan kagak dipakai diambil negara. Kata gue sih Ayu jadi janda bangga banget ya. Kita mah bakal piaraan negara, orang 2 bulan gak dipakai jadi diambil negara kok. Udah, sambil kita ngerapin kopi kita sambil nyetel CD aja ya. Iya deh, Pok. Iya, kali aja tuh ada Bang Dai, ada Bos Jamal tadi ya. Ada Bang Kibul. Ada Haji Bentoy. Iya, Bang Dai. Bibir merah, bajunya merah, kain merah, sendal merah, segala merah. Dibawa pulang, ada suka. Itu dia nona yang bersama. pakai ini ngelotok. Tikus ya, Po ya? Iya, dagang kopi begini sepi banget ya. Eh, Po, ada pembeli tuh kayaknya, Po. Ada pembeli. Tapi kayaknya kesian ya, Po, kelihatannya. Ih, kesianan apa? Saya tanya nih, Po ya. Jangan-jangan ini Pak, itu kali yang biasa di warung depan. Ngapain ya? Warung rumah-rumah kesiangan. Jahat bener lu. Kesiangan kayaknya dia. Po, Waalaikumsalam. Po dari mana? Saya mau nanya-nanya. Mau nanya apa, Po? Sebetulnya sih saya malu ngomongnya. Nih sini sini masuk dulu, masuk masuk masuk. Iya, masuk dulu sini, Ya Pak. apa, Po? Memang dari mana? Ya, sebetulnya saya mau cari-cari kerjaan. Siapa tahu ada kerjaan di sini. Ji, atuh, kerjaan bagaimana kita aja dagang kopi doang. Nah, kalau Ya. kita di sini bukan buat kerja. Di sini nggak ada kerjaan, Po. Kita di sini dagang kopi. Oh, jadi Mpok di sini dagang. Atuh iya, jangankan saya nggak gaji Empok, atuh buat saya juga, saya mau makan Pasar ya, kopi Po, ya? laku. Sebetulnya begini aja, saya mah nggak usah digaji, yang penting mah asal buat makan. Ji, jangan begitu. Atuh saya kagak ngenakin. Nggak apa-apa daripada saya kelaparan. Tapi kayaknya nggak apa-apa deh. Ntar dulu, ntar kita tanya dulu sini dah, Pok. Emang Pok, dari mana? Tiba-tiba datang loyok ke sini. Saya jalan sejalan-jalannya, asal ketemu jalanan aja nih saya jalan kemari-mari ini. Untuk ketemu kampung, tadi saya jalan lewat hutan, saya Ih, takut ya kok. Allah. Tapi udah makan belum? Saya mana dari sore. Nggak dikasih makan? Sama. Udah deh, kalau emang mau di sini ya. Kalau ada gaji mah emang kita nggak ada gaji. Kalau mau sama-sama aja sama kita. Mau makan mau kagak di sini. Ya udah nggak apa-apa. Yang penting mah saya asal buat mindo aja. Mau mindo? Pengen. Jangan mindo, Po. Saya juga belum mindo. Udahlah. Iya. Kok nggak berasa apa? Mulut kita mau bawa orang puasa. Kita belum makan ini. Si Ayu mau mulutnya mau pesak deh, Po. Dia mau bawa pesing. Udah, nih di sini dagang kopi. Saya ada kopi, ada kue. Ntar kalau ada yang mau kopi, layanin aja ya. Iya, saya mau. Udah, ntar kan saya di dalam mau benang apa? Iya. Ini kodok. Eh, si kodok. Pak udah masak belum? Di, ada juga nasi doang. Saya makan sama oncom juga mau saya mau. Ya, Bu, oncom. mah kemewahan buat kita, Po. Kadang aja kita mah air sama kangkung diirisin. Mantap Pak nih, saya air panas nih. Saya pengen masako. Saya pengen masako. Nah, itu dia. Makanya di sini mah kudu kudu ini ya, kudu ini ya. Dari kampung kemari sampai Iya. sama saya minta waktu. Oh yaudah, yaudah tinggal dulu dah. Ya, kita kalau udah kesini ya, mandi dulu apa ya? Ya. Po, itu siapa itu dia, Po? Iya lah. Udah, ini gua dagang kopi begini. Gua kalau dagang di dadap mah laku ini. Mudah-mudahan si Mamat ketemu sama orang tuanya. Mudah-mudahan Tuhan lindungi dia bisa ketemu sama bapaknya. Udah 13 itu udah 30 tahun nggak ketemu. Mudah-mudahan dia selamat, tidak ada gangguan apapun. Saya selalu berdoa. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Kenapa, Mat? Maafin saya kok Haji. Ya. Udah. Selama saya perjalanan saya kan bisa jaga orang. Ya, saya itu nyambung apa? Maafin saya. Samad? Hah? Maafin saya Kong Haji. Yang barang itu yang gua kasih belum seberapa. Hah? Saya nggak bisa. Ntar lo ke dalam gua mandiin dengan kembang tujuh rupiah. Lo baru sempurna ilmu lo. Oh, jadi masih ada lagi Kong Haji. Iya. Saya kudu mandi dulu. Gua mandiin lo. Kong Haji. Ayo. Wah, kalau gitu, ayo ke dalam. Gua mandiin lo. Ayo. Ayo. Alhamdulillah, si Maman. Saya udah mandiin sama kembang tujuh rupiah. Mudah-mudahan dia lebih sempurna dia punya ilmu. Mat, lama, mati Mat. Pakai BH dulu Pak Haji. Kenapa? Pakai BH. Iya. Kong. Ya. Alhamdulillah. Ya Allah, Mat. Lo gua udah mandiin ame kembang tujuh rupiah. Alhamdulillah Kong, makasih Kong. Nah, mudah-mudahan ilmu lo lebih sempurna. Amin, mudah-mudahan Kong. Yang gua kasih paku alam itu belum seberapa. Oh, jadi yang kemarin nggak seberapa Kong? Belum seberapa. Nih, gua kasih cambuk maut. Oh, jadi ini ada lagi Kong? Ada lagi buat lo. Hah? Jangan kate macan, singa, gunung, lo pecut hancur. Berarti ini ampuh ya Kong ya? Nih, lo terima. Tapi ingat, hah? Lo bela yang benar, lo berantas yang batil. Baik Kong, saya bakal cari rombongannya Bapak Latif. Nah, lo cari musuh lo. Balas dendam Kong. Iya. Nyawa bayar nyawa, darah bayar darah. Betul. Habis itu baru saya bakal cari orang tua saya. Lu cari tidak Bu, cepetan. Baik Kong, kalau gitu saya izin Kong. Pak, Iya. Saya mau mencari. Cepat. Bapak Latif. Iya. Wah, gue lagi cat. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mudah-mudahan Banyak sih. si Mamat dia bisa tumpas yang bela babenya. Kalau gitu gua mau ke dalam, gua mau zikir dulu. Terang di Bandung saya pasang kulika ya nona, pasang kulika ya saya di pinggir kali. Mau makan kok. Iya, takut nggak betah doang namanya di sini makan seketemunya. Kopi, kopi. Iya, udah. Dagang dah dagang. Ayo kita dagang ayo. Iya. Saya Ayo. tahu nih. Ayo di bawah ayo. Lewat. Mau beli kopi, Bang? Tadi udah disediain kan di dalam, Bang? Kopi, kopi. Kopi, kopi. Kopi, kopi. Ya, mungkin gak kedengeran kali, Bang. Abang manggilnya kurang kenceng kali. Iya, saya dagang kopi, Bang. Abang mau ngopi. Oh, abang mau ngopi. Oh, saya juga kok mau ngopi. Oh, abang juga mau ngopi. Abang mau kopi, Bang? Mau kopi saya. Abang mau kopi kapal api apa mau kopi tai bese, Bang? Kapal, kapal. juga itu. Ini lagi bikin kopi dulu, ya. Bisa tahu bikin kopi. Emang kakak boleh apa mau kenalan gitu? Ye, atau abang niatnya mau beli kopi apa mau kenalan? Ya bikin, bukan mau beli kopi sekalian kenalan, emang abang nggak boleh? Ya boleh aja kalau dianya mau mah kenalan. Tapi saya kagak tahu dia perawan apa janda, apa punya anak, apa punya laki. Begitu. Iya. Ya, perawan jadi, janda jadi. Dulu dari dia bikin kopi dulu ya kalau mau kenalan ya. Ini janda udah sertifikat kali. Abang Udah jangan kegatelan ini aja kegatelan anak. Bagaimana kata lu? Lu mau kenalan sama tuh orang? Ya, emang abang. Nah dari tadi gua intil itu orang. Lantaran gua demen sama dia. Lu tahu? Je, jangan pada berantem emang kenapa? Kok orang mau aja lah saya laki jadi perempuan kalau saya demen mah ya. Lah emang kenapa? Ya ini. Oh lu jadi ngomongin seorang lelaki? Ya jelas gua orang laki. Awas bangun dulu, bangun, bangun. Ini kenapa? Saya agak kopi, emang pada kenapa? Ji pegel. Udah nggak belum lama. Satu doang kok. Orang kita ada tiga. Iya. Satu doang. Satu doang. Mending lu sekarang pergi dari sini. Dulu nih. Lu emang pada kenapa? Nih ada dua empuan. Nah saya jatuh hatinya sama yang pakai baju hijau. Sama yang lu yang mana lagi? Baju hijau. Nanti ini baju coklat kesian ini. Nih, nih yang baju coklat satu. Nah itu mah kalau beneran. Makanya lu kalau punya badan jangan kayak kulkas dua pintu. Jangan ngomongin badan, Pok. Ngomongin tuh kalau lagi berdua. Udah. Tuh, Jadi lu tetap berkeras. Ya bang namanya orang laki kalau bekas mah bekas aja bang. Oh lu ngomongin orang laki? Iya. Padi lulut si padi mayang, padi lulut padi mayang, padi lanjaran sampai ladanya. Sedang diturut, sedang disayang, sedang diturut, sedang disayang, bener muda apa rasanya? Jalilah jali beras tumbukan, jali-jali beras tumbukan, yang matanya jeli ada gemukan. Serindit ada Jungjang Semarang, Serindit Jungjang Semarang, malam kisah di kampung Duri. Serindit ada Jungjang Semarang, sayang sayang Boyani, malam kisah di kampung Duri. Badan terselip di kampung orang tani, badan terselip di kampung orang, asalkan bisa membawa diri. Jalilah jali dari kali jodoh, jali jali dari. Apaan lu pada berantem lu berdua lu? Hah? Lu udah apa lu berantem lu? Dulu. Lu lantaran buat pada kenapa? Bojari. Lu ini orang bukan tandingan lu, lu tahu. Siapa? Lu siapa lu sebenarnya lu? Saya sebenarnya bang, abang siapa ngalang-ngalangin saya lagi berantem sama dia. Gua tahu lu jelas lu berdua, gua tahu siapa lu sebenarnya. Kalau emang abang tahu siapa saya, ngapain abang belain dia? Ahmad. Lu bertahun-tahun ikut sama Kong Haji lu ke Gunung Cialu. Gua pun gua tahu. Oh, abang tahu nama saya. Gua tahu. Dimanapun juga, nih centeng bapak lu, gua mau ngetes kehebatan lu sampai gimana. Jadi, ayo. Jali-jali ini lagunya, maknanya jadi apa? Anakku. Jadi gini Kong Haji, saya lagi pulang ke tukang kopi. Saya lagi pulang ke tukang kopi. Yang namanya saya seorang laki, ada seorang perempuan. Wajar dong kalau saya nanya mau kenalan. Nah ini laki marah-marah sama saya, ngajakin berantem. Oh, masalah ini dia berarti lo nggak tahu. Hah? Ini adek lo. Apa? Lain emak satu bapak. Jadi adik saya kok. Ini adek lo. Jadi lah kalau ini adik saya, emak saya mana kok? Kenapa? No. Yang baju mana siapa? Ini yang bawa. Eh, Iya. Gua udah bertahun-tahun kerja sama bapak lu. Iya. Ini orang kandung ibu lu. Nih, mana ini? Mak! Ah, Mak kemana aja Mak selama ini Mak? Puluhan tahun saya di hutan, Mak kemana nyari saya Mak? Kenapa Mak nggak pernah mencari saya Mak? Ini orang saya apa? Rasain kasih sayang seorang ibu Mak. Ini ibunya. Ibu Asmi Rojali. Wati. Oh, bangun udah bangun, bangun. Ini dia. Bangun. Yang udah bertahun-tahun yang udah sampai ini lagi. Udah, Mak. Lo bangun. Bangun udah. Udah bangun sini. Bangun. Iya, satu bapak, lain emak. Lah ini dia berdua kenapa pada depan sama emaknya tadi? Ya kan, oh. Iya itu tadi dia pada berantem lah pengen ngerebutin emaknya. Ini gue datang ke sini. Ya udah. Bangun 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 jali bangun. Udah. Ya Allah. Diri, diri, udah diri. Bangun. Lo minta maaf. Iya nggak apa-apa dong. Wajar kalau lu nggak tahu dan gue juga nggak tahu karena gue dari kecil udah hidup di hutan. Udah. Sekarang gue kasih nama lo dua pendekar dari Gunung Cialu. Baik, Kong. Ya, Gimana kok keadaan orang tua saya? Saya udah bertemu sama ibu saya. ya bagus. Terus Pak Centeng, ini kan bapak yang selama ini bertahun-tahun hidup sama orang tua saya. Baron, naik Baron. Pak Lurah Abdul Hamid. Apa Pak Centeng tahu keberadaan orang tua saya, bapak saya? Mat, Rojali. Rojali. Hari ini pun juga gue jelasin sejelas-jelasnya. Gimana, Pak? Memang gue udah belasan tahun gue hidup sama orang tua lu. Dan lu masih kecil tinggal sama engkong lu keburu. Ini yang namanya Rojali, gue urus dari kecil. Oh, terima kasih, Iya. Pak. Karena Wak udah ngurus adik saya sampai seperti gede ini. Iya. Mat, Rojali, ibu yang sebenarnya. Orang tua lu mati dibunuh. Apa? Maafin gue, Mat. Kenapa bertahun-tahun lu ngejak orang tua gua? Maafin gue sebagai centeng tidak mampu lawatin. Sekarang begini Pak Jenteng. Kalau emang Pak Jenteng tahu orang tua saya dibunuh dengan siapa? Sama rombongan para perampok Rampok. Yang sangat pengemis. Gue sendiri ke sekolah, gue tidak sanggup. Oh, jadi Lurah Abdul Hamid dibunuh. Iya. Sekarang gini, Wak. Yang namanya nyawa harus bayar nyawa. Darah Betul, Mas. Bayar darah. Biarin orang tua saya udah tenang di alam sono. Iya. Sekarang gini, Wak. Saya mau nuntut balas. Apakah Wak tahu tempat persembunyian dia? Gue tahu. Gimana, Mak? Ibu lu tuh, ibu lu. Bapak kamu dibunuh dengan anak buahnya. Apapun ceritanya, kamu harus membalaskan dendam. Iya, Mak. Ibu tidak ikhlas pada kematian. Saya abang bakal balas dendam. Saya jangan khawatir. Ini hari, darah di mana? Darah di mana? Jangan nangis. Tenang, tenangin diri. Sekarang udah ada Ahmad Muhammad Ghazali. Saya akan menuntut balas, Mak. Mak, tenang. Balaskan dendammu, Nak. Ibu akan meridhoi langkahmu kepadamu juga. Demi kebaikan diri kamu, Nak. Baik, Mak. Pak Centeng, Iya, Pak Rojali, Bang Haji, Jeng. Sebelumnya saya mohon maaf, Mak. Saya mohon izin, saya mohon redonya. Saya akan berangkat ke bentengannya Bapak Dulatif. Saya akan balas kematian orang tua saya, Mak. Iya, Bang. Mat, Gimana, Pak? Gimana pun juga lu kalau nggak tidak berangkat berdua, lu gua temenin di belakang. Baik, Wak. Kalau gitu, Wak, ngiringin saya dari belakang. Ayo. Wak, saya mau izin. Wah, saya minta restu. Hati-hati kali ya. Hati-hati. Ayo. Goblok. Bang. Kita udah sampai nih. Di bentengan yang kita. Istirahat dulu dari mari. Betul. Perjalanan jangan jauh tidak. Terus itu gue udah capek juga. Terserah, Bang. Nah, Apa isinya? Tapi kan lumayan. Sebulan ada 2 bulan ke depan. Sebulan 2 bulan gimana? Jalur iritin gue pengen makan daun. Ya itu seminggu juga habis. Ini aja sekarang. Ya kita sampai di bentengan. Ah. Ya, gue bilang gue udah capek, gue pengen seru di dalam dah. Apa istirahat di mana? Ya lu nunggu di luar, lu nikmatin hasil. Ya, Oh begitu. Kita jaga-jaga. jaganya dulu. Gimana, Baro? Ya udah, emang udah tugas kita ngejaga. Ya udah. Dalam. Iya dah. Coba. Mau istirahat kagak bisa. Biarin dia kan lagi tidur. Ah. Kita ngopi aja kemana kek? Mau ngopi. Pojokan sono di tempat biasa. Ayo dah. Ayo. Aduh, sayang. Gunung kaki gunung, Wak. Ya. Lu harus hati-hati ngadepin jadi orang. Gue percaya sama lu, Man. Karena lu udah keburu sama engkong lu. Lu juga Rojali. Iya, Wak. Gimana pun juga gue bakal nemenin lu. Yuk. Masih gitu ya. Kita lanjut perjalanan, Wak. Yuk, sekitar kita sampai. Biasa, sampai bergabung. Dibantu bang, tap-tap air lah, bantu. Bang Gose, Bang Rojali. Akbar. Nih, kita udah sampai nih. Nih, rumahnya, rumah rombongannya dia nih. Serem juga ya, Wak. Lu saranin berdua, kudu hati-hati ngadepin dia. Tapi gua seorang centeng, gua nggak bakal mundur. Gua hadapin. Dibantu tap-tap layar. Mama Melisa, terima kasih. Sayang si nyonya, anak kucing banting dirinya. Sudah dilepas di badan saya, Pak Ahmad. Sudah dilepas di badan saya, masih bawa dirinya. Jalilah jali jungjang Semarang, jali jali jungjang Semarang, matanya jeli diambil orang. Burung terkubur burung Garuda, burung terkubur burung Garuda, tukang kaminya menjual kain. Burung terkubur burung Garuda, burung terkubur burung Garuda, tukang kaminya menjual kain. Mau subur kagak ya sudah teh alma, mau subur kagak ya sudah, masih yang banyak di orang lain. Jalilah jali beras tumpukan, jali jali beras tumpukan, matanya jali kagak tumpukan. Tanjung burung kampung Melayu, Tanjung burung kampung Melayu. Iya. Sembuh. Gua punya pusaka. Sembuh. Lah, bisa sembuh begitu? Bapak Latif. Tong. Lu, Tong. Yang kemarin boleh diambil. Itu yang lu pegang apaan? Nih, lebih aman. Kok bisa ngalahin pusaka yang gua pegang? Kan nggak gua kata, kalau lu gunanya bakal kejelekan, tuh nggak ada gunanya buat gua. Kan emang bener, kata lu itu pusaka kalau udah pegang nambah ilmu kekuatan gua. Buktinya apa? Terus lu masuk lu kedatangan ke rumah tangga gua udah apaan? Oh, bakal balas dendam sama Oh, lu balas dendam sama gua? Iya. Iya, panjang seri bapak ibu semuanya bangga kadaria. Hampura bapak lenong panjang seri ya. Hei, Bang Budi, Asolalia, Asolalia. Lenong. Kabur. Habis. Habis. Umur saya panjang nanti.